Ala, tabalu ka rin. Magrosaryo tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa la lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete ya't mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banuang makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ding misteryong pigunaman tamu pu ngeni, apin ding misteryo ning ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke karing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul. Ipanalangin, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan mi mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke karing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pamiuli na banua ning anghel kang Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo pu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu king ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ipanalangin. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang bayu ka menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kaybat mung menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis kening karanan wa. Nganu na wari patulanan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampan ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mung Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a abak pu karing sabla, kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. I Mister Jonel Magtoto a manuknangan king Lagundi, Mexico, Pampanga, at Miss Juvelyn Kiambao a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king April 24, 2021, a maganap king Santo Domingo Parish, Santo Domingo, Mexico, Pampanga. Antimo rin i Mister Roy C.J. Lacap, a manuknangan Sabanilla, Mexico, Pampanga, at i Miss Mariel Mercado, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king April 17, 2021, a maganap king Santa Monica Parish, Mexico, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu karing sabla. Iyabe tala king kapasalamatan tamu, ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Eduardo and Frida Gomez, Gopez and Ronquillo family, Catalino and Ledila Yumul, Chito and Judith Butiu, Jerry and Malu Mercado, Miss Julia Mercado, Miss Katrina Magtoto, Jacinto Serrano and family, Julius and Alice Carreon king karelang 24th wedding anniversary, Mirth and Sinia Dizon, Mr. and Mrs. Ernesto Arceo, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. John Patdu, Mr. and Mrs. Mario Cortez, Mr. and Mrs. Rodney Banal, Mr. and Mrs. Frederick Machas, Marites Sumang, Mr. and Mrs. Angel Cunan, Ursula Mendoza, Mr. and Mrs. Lawrence Ocampo, Madel Michelle and Ian Gozun, Corazon Angeles, Grace Mendoza, Mr. and Mrs. Charlie Datu, Mercy and Henry Dungca, Mr. and Mrs. Helcon Nido Laksamana, Ryan Herrera, Mr. and Mrs. Alma Serrano, Willie Dimabuyo, Jane Yumul, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Dante Ocampo, Ronald Levy, Clarice Tolentino, kambe ding karelang pamilya. Para king special intention da ri Romalyn and Rachel Gomez, Casey Luna, Cristeta Layug Taran, Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak, Delita Basilio, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Maria Noreen Mendoza, Romalyn and Rachel Gomez, Jess and Agnes Sarmiento, Jimby, Jean Matea, Randiel, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, kambe ding karelang pamilya. Para karing magselebra king karelang kebaitan, Aileen Galang, Reverend Father Jesus Layug Jr., Bambu Chu, Filemon Pasamonte, Rian Summer Sarmiento, Benito Mendoza, Rosende McCourt, Jesusita Bolus. Para king quick recovery da ri Venus Jing Alcalas, Aldrey Louis Pineda, Emilia Vergara, Cherry Hazel Canda, Marina Gozun, Kiara Faye Bolus, at Michi Maniago. Para king death anniversary nang Lucia, fourth death anniversary, Conrado, king 9 days nang Luz at Ana Veronica. At para king alang anggang kapaynawan ding kaladua da ri Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Dario, Arturo, Garth, Leonor, Noli Sr., Edwin, Brigida, Rogelio, Romeo, Raymundo, Lourdes, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emeteria, Rita, Arturo, Maria Carla, Victoria, Virginia, Alfredo, Enrico, Beatriz, Rafael, Asuncion, Ricardo, Lydia, Ronald, Ines, Milagros, Fredesvindo, Diosdado, Gregorio, Conrado, Atenis, Gertrudes, Valentina, Jose Jr., Fernando, Loreta, Melquiades, Jose, Jaime, Francisco, at Javier. Pasibayu mayap a yabak pu karing sabla, kaniting banal a misa, iyabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul. Pagmasusyan taya pu ngeni ing Domingo ning Pamanyubling Mebie. Mitipun anting metung a pamilya, ikanta taya ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, sinubli yang mebie ing Jesus a Ginu tamu. Haleluya! Nganang sisabing San Pablo kekatamu, nung i Kristo e ya mipasublian mebie ibat karing mete, Ing kasalpantayanan tamu, ala yang kuenta at ala yang kabaldugan. Makukumbira tamu uli nita mibangun kambe nang Jesus. Dapot muna, kailangan tamung mate karing matua tamung sarili, king pangakatmung kasalanan, king keyalan kapanayan, at king kasakitan at kakaluluan. At talakad tamu antimong anak ning kayabakan ning pangasubling mebie. Ba tangan maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ditangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at tapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigabu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Tangalan taya ing sala nang Kristo at inalakad king ligaya, itabi na sana ing dalumdum ding pusu at kaisipan tamu, mitipun tamu ban magmasusi kambe ning kapasalamatan king kalimang dalan a banua ning panyatang ning Kristianismo king kaluguran tamung labuad. Pasalamatan taya ing Ginu para king kalam ning kasalpantayanan, para king aus maging anib ning banal a kapulungan, at para king misyun mipasyag king pakalulu at lugud na king meto yatu. At manalangin tamu king iting banua ning Hubileo, panibatan ne ning mibayung pamipakamal at lalung masigasig a pamibiebie king kasalpantayanan king banal a kapulungan at bansa tamu. I Kristo yang sulu ning yatu. Salamat king Dios, salamat. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, king aldo iti linupig mu ing kamatayan at biklat me kekami ing pasbul ning bie alang angga king kapamilatan ning bugtung a Anak mu. Pagkalub mu sana king ikaming magmasusi king kafiesta ning pangasubli nang mebie, ibayu na kaming lubus ning Espiritu mu ba kaming mangaintulid subling mie king aslag ning bie alang kapupusan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamasang ibat king Dapat da ring Apostol. Migmula neng migsalita kanita i Pedro, at ngana karela, Ngeni ku tune akilala nung makananung ing Dios e biasang mangabiran kenu pa man. Mekad abalitan yu na ing bayu-bayu pa mung mengapalyari karing Judea, ing tungkul kang Jesus a tubu Nazaret. At nung makananu yang migmula karing Galilea, kaybat ning binyag a penaral nang Juan, pigkaluban na ne ning Dios king Banal Espiritu at upaya antimong katibayan king yapin ing pinili na. Pablasang ing Dios atyu kaya. Linibut ya i Jesus karing mialiwang lugal, darapat yang mayap at pakayap karetang sablang menabu king upaya na ning Diablo. Ngeni, aku, ampo ding kayabe ku, saksi kami king sabla-sablang depatan na king kabilugan a labuad da ring Judeo, ampo karing Jerusalem mismu. Ketang ya, pete reng makabitin king metung a dutung. Makanyan man, king katlung aldo, ing Dios pepasulbian neng mie. Papaintulut nang mayakit ya, e king kabilugan a balen, nune karing mapilan a saksing pinili na makapauna ning Dios. Ngeni, ikami pin ding saksing deta. Kesulu mi ya king pamangan at pamaninum. Kaybat nang pangasubli nang mebie, penabilin na kaming ipanaral mi iting king balen na at patutuan mi karela. King ya, ing tilduan ning Dios, mukum karing sablang mabie o mete na. Tungkul kaya, ring sablang propeta, anti kanini, ing patutuan da ring sablang sasalpantaya kang Jesus, kamtam da, king kapamilatan ning lagyu na, ing kapatawaran da ring kasalanan da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu at magsaya. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu at magsaya. Pasalamatan ye ing Ginu, uling mayap ya. Alang angga ing pakalulu na. Bustan yung sabian da ring palipi nang Israel, alang angga ing pakalulu na. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu at magsaya. Ing gamat nang wanan ning Ginu, mipaligayan ya. Ing gamat nang wanan ning Ginu, kimtan na ing tagumpe. Ali, e ku mate, nune mie ku. Ba ku lang apasyag ding dapat ning Ginu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu at magsaya. Ing batung sikwil da ring manalakad bale, iya ing meging batung pamuntuk. Iti dapat ning Ginu, at binang makapagmulalang tangalan. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu at magsaya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Colosas. Anti ning ikayu pin, mipasublian na kayung mebie kambe nang Kristo. Sukat yu lang pagdulapan detang bageng atyu kareng banua, ang nunu ya karin i Kristo, makalukluk king wanan ning Dios. Itanam yu la kareng kaisipan yu retang bage-bageng atyu kareng banua, at aliwa reng bage-bageng atyu keti king yatu. Pablasang ikayu mete kayu, at ing bie yu makapanpan ngeni kambe nang Kristu kagum ning Dios. Dapot, potang milantad yang lubus i Kristo, at iya ing bie yu, ikayu man milantad kayu kambe na king ligaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang mumuna nang aldo ning parminggu, maralumdum pa, i Mariang tubu Magdala minta ya king kutkutan. Ikit na king ing batu makalako ya king pasbul ning kutkutan. Inya milay yapin at minta kang Pedro at king metung pang alagad a pakamalan nang Jesus, at ngana, "Kinua re ing Ginu king kutkutan at e mi balu nung nukarin de binili." Inya i Pedro, linwal ya kambe na nitang metung pang alagad balang munta king kutkutan. Miyagnan lang milay deting adua, dapot itang metung a alagad, auna ne, pablasang mas masalusu yang mulai kesa kang Pedro. Mumuna yang miras king kutkutan, siniro ya at ikit na king kilub ing telang lienzo, makabili king gabun. Dapot e ya melaus king kilub. I Simon Pedro a katuki na karas na tambing yang melaus kilub ning kutkutan, at ikit na la king gabun ding telang lienzo, antimurin itang imalan a penakap da king buntuk na. Iti, e re kayabe ring telang lienzo. Nune makatuklip ya at magdili-dili king metung a lele. Kanita itang metung a alagad a makaunang miras king kutkutan linub ya naman king kutkutan. Ikit na at sinalpantaya ya. Angga ketang penandit a ita, e ra pa atatalastas ing sasabian na ning kasulatan, King sukat kang Jesus ing subli yang mie. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Happy Easter pu. Palakpakan taya pu ing Ginung sinubling mebie. Nung apansinan yu pu, reng mag-live stream, lalu na pu ikayu pung atyu keti ngeni, nabengi ala yu pa pu ing nuan a Indung Birhen. Pero ngeni, kayabe na ne. Uling bista man e tamu pu mikasalubung nanding abak, balu tamu at parti na ning tradisyun tamu, king ing Birhen Maria, selubungan ne ing anak na, ting sasabian nang San Ignacio, ampo reng aliwa pang santung banal, ala man iti king Banal a Kasulatan, pero nung pepakit ya karing kekaldan, karing babai king Jerusalem, mas migit yang pakit king keyang indu a mekirake king keyang kasakitan. Kaluguran kung kapatad, aus ta kanini, salubung nga tamu. Balamu pu pamanyubling mebie nga tamu kaba na, pero su sinabi ming salubung, it's also associated, balamu keng Easter, king pamanyubling mie. Atandanan ku pu misan ining kaluguran kung matalik, mig-abroad ya, mig-attend ya pung convention. At miglambis ya, nyang kai ngana kaku, buri ku ikang dumakit, ngana. Ika nang dumakit, e ku no lilingasngasan dening king parokya, dening kapamilya ku, ngana, ika nang dumakit kanaku. Sige, gamitan me ing kotse ku, ngana. Lagot salita, ing paring mataba, minta ke pu, abe kitang driver na ning eskwela pa kanita, keta king airport. Pinandit, maus ya. Atsu na ku, ngana. Mako na ku keng parking, e wari pu ne karayu itang parking na ning airport, keta king Manila, e wari. Atsu na ku, ngana. Makapanaya na ku kening lobby na nining bay, ngana, ning kening airport. So, ikami, malagwa ke pung meko. Mekisalunsud na kami. Nang marayu ke pang bagya, akit mi ne. Ay, itana, itana, ngami. Saktu kata. Pinandit pu, anyang kapat nang saken, ot bigla-bigla, ining dadakitan mi, linub ya ketang saken. Alben me sa ini, ngaku, parakit ya, atin palang dumakit aliwa kaya, ngaku. Pinandit na naman, lulwal ne na naman keng saken. At saka ne pu kukuanan itang luggage na ketang compartment ne pu. At saka ya menayang pasibayu. Ay, migkamali yang saken. Ita palang saken na Vios ya naman, a Toyota, kaybat parehu la kulor, parehu la model, anya pin nung makabuklat itang pasbul, makabuklat ing compartment, dire-diretsu ya. Nya nang ikami nang atsu karin, ngaku kaya, "Ninanu ka?" ngaku. "Ay, makarine ing gewa ku, ana, makarine ing gewa ku." "Ninanu ka?" ngaku. "Migkamali bala ku, ikayu na ita," ngana. Sinake ya pu kanu. "O, nang gewa mu?" ngaku. "Karas ku keng saken," ngana. "Mai," nga. Ala yu mai. Kasi, kayakit na e no kilala deng atsu keng kotse, ne pu. Bigla na nang aisip, aliwa ining darakit kaku. Ngana kanu, mas kanya pa molub, "I'm sorry," ngana. Tsaka ya pu linwal. Uling aganaka na, ing luggage na atsu keng compartment, bigla na pasibayu ing pasbul, "Compartment, please," ngana kanu. Tsaka re biglat ing compartment king wane, at mabilis yang meko. "Lagway, lagway, makarine," ngana, "lalonda ku, lalonda ku," ana. Sasalubung, pero migkamali keng sasalubungan. Kaluguran kung kapatad, mengari ya mu iti ing kekatamung pamanyalubung king sinubling mebie Ginu. Bayu ne paselubungan ning nuan a Indu, kaluguran kung kapatad, king kamatayan na king Biernes Santo, sinalubung ne ing Dios keya, sinalubung ne ing Ibpa keya, at mipagkalaman ya, at king keyang upaya sinubli yang mebie ing Ginu tang Jesucristo. King pamanyubli nang mie, pwede pin, dening tau kening ebanghelyu, di Pedro, ing pakamalan a alagad, i Maria Magdala, o ita, misala, midinan pasibayung aslag ing kapanayan, ing pag-asa, at metibe pasibayu ing kasalpantayanan da. Nganang sinabi ning pakamalan a kapatad, ay pakamalan a alagad, ikit na at sinalpantaya ya. Makanyan mu naman kekatamu, ngana pin pung sasabi, the amount of sacrifice that you offered during Holy Week, ngana, will be the amount of joy you will receive during Easter. Nung nanu ya itang kasakitan a dinake tamu at pekisanmetung tamu king Ginung Jesus, makanyan ya naman katimbang ing tula, saya na ning pamanyubling mebie. Sasalubung ya ing Ginu kekatamu, itamu naman salubungan taya king mitmung tula at saya. Ngaku pin pung maralas kekayung sasabi, e wari, keng airport, adwa la ren, departure ampong arrival. E ke pu buri itang departure. Bakit? Mag-text ka ne, mangan ka keng oras ne, potang atyu ka karin, ingatan mu ing sarili mu, nga mu. Makanyan pu ketang departure, e ne? Pero ketang arrival, kabaliktaran. Masaya. Bakit? Ay, Diyos ko, tayu, atyu ne. Ya pin na yata ing eroplano na ita, ita linapag ne. Itang kanakung size 32, atyu ne, kaya kanyan. Itang kanakung Hershey's, ampong Kisses, atyu no, kaya ing dolyares lalu na. Kaluguran kung kapatad, sasalubung ka uling atin kang kapanayan kaya, atin kang nabangnan a grasya at regalu ibat kaya. Makanyan ya naman ing Ginung sinubling mebie ngening sasalubungnan taya, kaluguran kung kapatad, o ini ing pagkalub na, ing kanuanan, ing tula, at ing kapayapan a pagkalub na kekatamu. Lakwas na pu kening kabilyan tamu ngeni, a sisiri, sisiri pu ing kekatamung harapan a pandemya, ing krisis a kekatamung lalabanan, magkasakit nang tune, tutu nang matitikal, at neng kai miraras ketang puntung nanu pang kailangan tamung gawan, ne pu. Balamu, mawawalan ta na pag-asa, pero ali, king pamanyubli nang mebie ning Ginu tang Jesucristo, pasalubung na na katang tetagan, sasalubung tamu king keyang sikanan lub, king kapanaligan at kasalpantayanan tamu keya, king kapamilatan na sa ning pamanyubli nang mebie mapawi ing sablang ita, ing tikal, ing pagal, ing miyayaliwang depresyun a panamdaman na ning balang metung kekatamu, at miyalilan sana king tula at saya na ning tagumpe na, nung ya kamatayan na ita, pigtagumpe na pa. Dimasi tamu, sana king kapamilatan ning panalangin tamu, magtagumpe tamu mu naman kaniti. King pamanyalubung ta kaya, manibayu sana ing kekatamung kagiwan at sikanan at kekatamung bayung pag-asa king Ginung sinubling mebie. Mengari mu pu dang kaluguran kung nang atyu ke seminaryu, pero e pu meyari, mekapakiasawa ya at atin ya pung anak. Kabang magkape kami pu kening metung a coffee shop, kukwentu ya king keyang daralanan. Mabayat a problema, ne pu. Kaybat kanita, keng obra, at na king kapagal, matitikal ne naman, kaybat atin pang stress, ma-overburden ne pu kanu, nganang magsalita kanaku. Kaybat, aganaka na, dumalan kata pa bale, ana, ba mu ngakit deng pamilya ku. O sige, ngaku, ala na kung manggawan. Kauli mi pu, sinalubung ya itang junior na i Junjun, ne pu. Anyang sinalubung ya, linundag ya kang tata na at saka ne kinaul. Saka ne pu penuma, e gana-gana. Kaya ngana pu sinabi kanaku ning kaluguran, agyang mapagal, agyang masakit, agyang masakit, ngana. Potang lumapit ne at panuma na ku, midayu ing e gana-gana nga ita, milakongan ing kapagalan, ngana, mibayu ing sikanan, ngana, aliwa ing salubung na ning anak mu, ngana. Tsaka na ku pu linawe, ika la ka kanyan, ngana. Tutu pin naman, ala kung makanta, ne pu. Pero I could feel ita pung kayang panamdaman a ita. Wa, e naman milako ing pagal at sakit, e. Pero sungikit me, nung kaninu mu gagawan, para kaninu mu daraun itang kekang sakit, ampo pang miyaliwang kapagalan, milalako ing egana-ganang bayat at sakit. Kaniting pamanyubling mebie, kaluguran kung kapatad, salubungnan taya ing Ginu, ban mapawi ing kekatamung tikal, kapagalan, at miyayaliwang kalungkutan daralan na niting pandemya, at aduan ta keya, king pamanagumpe na king krus, king pamanagumpe na king kamatayan, idala na na katamu king tagumpe na ning pamaglaban kaniting krisis niting pandemya. Amen. Bayu king pamibayu king pangaku ning binyag, pakiramdaman taya pu ing mensahe na ning kagalang-galang a Arsobispo. Migit na pung pabanua ing milabas at arapan tamu pa murin ing pandemya. Miyayaliwa nang kasakitan at beyatan ing denasan da ring dakal kekatamu pauli na niti. Dakal na la murin karing kapatad tamu ring miyangu na bie pauli na ning COVID-19. Anggaman ngeni, ing keyalan kasiguraduan nung kapilan mayampat at mituknang iting pandemya, magdalang takut at kaynan a lub karing keraklan. Dapot busal na niting kekatamung salukuyan a daranasan, ing kekatamung kasalpantayanan king Ginung sinubling mebie, ya mu bukud ing panibatan na ning kekatamung sikanan at kapanayan. Mabie ing Ginu, kayabe taya ing Ginu, manalig tamu king Ginu. 500 a banua na ing milabas, nyang pigkalaman neng kasalpantayanan Kristiano ning Dios ing bansa tamu. At kilub da ring 500 a banuang milabas, iting kalam ning kasalpantayanan, yang meging matibe tamung kalasag at santungan, ban arapan at pagtagumpen ing dakal a kapagsubukan at kasakitan a kekatang denasan anting metung a bansa. Nung makananu tamung inarapan at pigtagumpen iti king milabas, kapamilatan ning kekatang kasalpantayanan at kapanaligan king lugud at lunus ning Dios, makanyan tamu naman arapan iting salukuyan a pandemya king mitmung kasalpantayanan at kapanaligan king Ginung sinubling mebie. Pagmasusyan taya ngeni ing pekamaulang kapiesta na ning Santa Iglesia, ing pamanyubli nang mebie ning Ginu tamung Jesucristo. Migtagumpe ya king upaya ning kamatayan at kasalanan. Mabie ing Ginu, kayabe taya ing Ginu, at busal tamu ing Apung Ginu. O ining abe-abe tamung ipasiag busal na niting daranasan tamung pandemya. Kabang susundu tamung gagawan ing miyayaliwang paralan na ning pamaningat laban king mikakalat a virus, antimo ing pamangamit face mask, face shield, physical distancing, at pati na ing pamangamit tamu karing bakuna. Daptan tala reti kambe ning kasalpantayanan tamu king Ginung sinubling mebie. At manalig tamu king ya mu bukud ing ating upaya ban mayampat at mituknang ing pangakalat na ning COVID-19. Mabie ing Ginu, kayabe taya ing Ginu, manalig tamu king Ginu. At bendisyunan na kayu ngan pu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Happy Easter pu kekayu ngan. At iti pu i Apung Dong Lavarias, ing Arsobispo na pu ning Arkidiosesis ning San Fernando. E ko pu gagamit lighter o posporo. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, itamu man, mikutkut tamu kambe nang Kristo king binyag, ban kambe na, mibangun tamu king pamanyubling bie. Ngening miganap na ing kapagmasusyan ning Kuaresma, ibayu ta lang miyuman ding pangakung miyapse kanitang mengabinyag tamu, inyang sikwil ta ya i Satanas, at pengaku tamung sumuyung tapat kang Kristo king keyang banal a kapulungan Katolika. Uli nita, impakibat yu pu, opu, sasakwil ku. Sasakwil yu ing kasalanan ba kayung mie king katimawan ding anak ning Dios? Opu, sasakwil ku. Sasakwil yu ing pamanamuyut ning dewakan ampon paimburisan yu ing pamagari ning kasalanan? Opu, sasakwil ku at paimburasan. Sasakwil ye i Satanas a ibpa ning kasalanan ampon prinsipi ning karalumduman? Opu, sasakwil ke. Ngeni naman pu ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan, impakibat yu, opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampon king labuad. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, a mibait king nuan a Virgen Birhen, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie, at ngeni makalukluk king wanan ning Ibpa. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan, ampon king bie alang angga. Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios a Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkalaman na katamung panibayung pangabait king danum ampon king Banal a Espiritu, at pepatawaran ding sabla tamung kasalanan, papanatilian na katamu naman sana king katapatan kang Jesucristong Ginu tamu, mangga man king alang angga. Amen. Bale na. Bie tamu ngeni, bie ya para king Dios, ya ning kayausan, ya ning dikilan. Bale. Manalangin tamu kambe ning masayang kapanaligan kang Jesucristong kekatang sinubling mebie Ginu at Talapagligtas para king Santa Iglesia king kekatang yatu at para karing sablang tau. Patdan tano pu reng kandila tamu, tilele tala pa. Ing kekatamung pakibat, Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king metung a bayung kayanakan para king Santa Iglesia, ban ding talasalpantaya munye lang lantaran a patutu king karelang kasalpantayanan king Dios ning bie at lugud, manalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king metung a bayung bie ning katuliran king kekatang yatu, ban ding alang siwala at misakwil mibangun la ibat karing kutkutan ning pamipasakit, manalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king metung a bie ning kapanayan para karing daralan kasakitan, ban akit dang pasibayu ing lingap ning Dios, king i Jesus, delanan na naman ing anti kaniting kaligaligan at dakal la naman ding taung ating malasakit, manalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king bayung tiwala ding atyu king bingit ning kamatayan, at para king mabie kasalpantayanan ding magpaldas king kamatayan ning metung a kamag-anak o kakaluguran a pakamalan, ban mitabnu lang pasibayu king bale ning Ibpa, manalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king metung a bie ning mamu at tapat a lugud karing kekatang pamilya at komunidad Kristiana, ban iting pamisanmetung at pamikaluguran, tairan na katamu at ding manakit kekatamu papunta king Ginu ning bie, manalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, para kekami ngan, ban ing tula ning Nuan a Virgen Maria, a tikman na king panakit na king sinubli nang mebie Anak, palalaman na ing kekaming kasalpantayanan king resureksyun at katuan no ring bie mi king kapayapan a daralanan ning pamanyubling mebie, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O sinubli ming mebie Jesus, ika ing kekaming bie at tula, lumipat ke sanang kayabe mu ibat king kamatayan papunta king bie, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. kapilan man, uli ning keyang kayapan, ibie tala kaya ring ain ning gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan, ibie ta ngan kaya. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa mi, iti sanang sakripisyung penibatan ning bayung bie ampon pagkabie para king banal a kapulungan mu, matula me sanang tanggapan kekaming magmasusing mitmung tula king pangasubli nang mebie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makaitas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting kabengian i Kristo ing Paskua mi, miyain ya. Ampat ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, a king pangamate na king krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang nami ngan kakanta. Kapurian keka, kapurian keka, king matas a banua. Kapurian keka, kapurian keka, king matas a banua. Kapurian keka, kapurian keka, king matas a banua. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad at ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti, ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi, Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, i Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru na ning Ginung Jesus. Magkanta ta ngan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie, manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagyas me ing amanu mu at kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e makatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu naman espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Siklaud tamu pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring mekapun king ming pambansa at lokal, ban mamili la at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu la ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyaun na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasangkulan kaniting krisis. Layun tayarian mu kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka, ing Dios, penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka, i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, lingusan me ing alang kupas a lugud ampon ganaka mu ing banal a kapulungan mu, ban king pamibayu na lub, king kapamilatan da ring misteryo ning kaligtasan, apangaintuliran nang kamtan ing ligaya ning pangasubling mie, Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Pasibayu pu ining kapagmasusyan na ning kekatang pamanyubling mebie, Happy Easter. Pitud ya pu king first Sunday, anya pin pu pasibayu manyawad kaming kasaupan kekayu para karing kekatang seminarista, karen pung magpari for our vocation funds. Dakal pung salamat in advance. Paganaka pu, ini na pu ing tauling misa keni king parokya para king Easter Sunday. Uling atlu no pu itang nabengi, itang nanding abak ampo ining ngeni. Deng misa pu kanyan karen lang barangay pu, tanggat panapun uling iwasan tamu pu itang kareng lockdown, banta e no mumunta keni, yaku namu pung munta karing karelang barangay, karen chapels da. Pasalamat ku pu karing sabla, karen pung e gana-ganang mepagal, migmalasakit, migmasabal, magumpisa king kapagmasusyan na ning Maleldo, o i-rewind taya pu, magumpisa ketang Ash Wednesday, dakal pung dakal salamat king kasuyuan da ding kekatamung kaparokya, at pati na ring manalbe keng live stream, makataba pung pusu potang akit me, 2K views ngana. Ana pung kanyaman keng pakiramdam, nya pu kekayu ngan, dakal pung dakal a salamat. Ngeni pu, keni pamanyubling mebie, ing mabilug a bansa tamu keti Pilipinas, pagmasusyan taya pu ing umpisa na ning kekatamung pangakristianu 500 years ago, ne pu. Siguru kutang yu, e wari March 16, kanita ya dintang i Magellan. E na naman rugu isip-isipan, manakit yang Pilipinas. Anya e na naman rugu kapagnasan o intensyon na gawa na katang Kristianu, pero uli na pu ning atsu na la rin keti, uli atin lang kayabe chaplain kanita. Remember, that was March. Anya pin, atsu la naman keng panaun a iti, mirasan lang Easter Sunday. Anya pin, itang very first Easter Sunday anyang 1521, kanita la pu megumpisang meminyag. Anya pin ing kekatang simbahan, telaga ne ing Easter Sunday, ya pin pu ing pinakaumpisa na ning kekatang kasalpantayanan kening labuad Filipinas. Uli na pu niti, yan pu, buklat taya, kapamilatan na pu ning metung a panalangin para king banuang 500, pamamendisyon karing 500 a banuang krus ning misyun. Pakiramdaman taya pa mu pu at alben taya ing official theme song na ning kekatamung kapagmasusyan, i-perform da ring piling kayanakan king parokya na ning Mayap a Pastul. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Daralan mi kalam ning pangatubud. Sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, tangu kami, Ginu, king misyun mu. Aslagan, dating amanu mu suyuan ding mangailangan. Dalan ning munag, mantabe king dalan, palablaban ing misyun para king Ginu. Arapan masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Daralan mi kalam ning pangatubud. sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, dangu kami Ginu king misyun mu. Ipagkalaman ban midake at biayan, masabal, hustisya, kapayapan. Ing lugud tamu king sabla yang tanda ning kekatang kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangaturu, masabal, hustisya, kapayapan. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangaturu. Sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, dangu kami Ginu king misyun mu, dangu kami Ginu king misyun mu. Parangalan da ka, O Dios, at pupurian mi ing lagyu mu, king mapamakalulu mung kalingapan, tinubud me ing Anak mu keti king yatu, ban ipasiag ne ing mayap a balita ning kaligtasan karing sablang tau, at ban payamanan na kami karing kalam ning Banal a Espiritu. Iti ya ing kasalpantayanan a miras king bansa mi, lima nang dalan a banua ing milabas, kanitang ing mayap nang balitang Jesus mipasiag ya, at ing krus mitanam ya king labuad mi. King pamilatan ning tanda ning krus king binyag, meging anak mu kami. King kapamilatan ning krus, meging Kristiano kami. At king krus, tinggap mi ing grasya at kaligtasan. Pagamuamu mi, O Ibpa, bendisyunan mu la rening anak mu a magmasusi king limang dalan a banua ning krus keti labuad Filipinas. Mananu na sanang ing krus paganakan na kekami ngan nung ninu ikami at nung para nanu kami mengayaus. Pagkalam mu king kaming manaral kang Kristong makapaku king krus karing aliwa, pagkapilitan mi mu namang makapakiwangis king larawan na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pasibayu pu, palakpakan tala ring kayanakan na ning kekatang parokya, dakal a salamat, mayap a oras. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a yabak pu kekongan. Happy Easter! Happy Easter! Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Kristo, Paskuan ning Dios, Kristo, milaun ya. kasalpantayanan, darala mi kalam ning pangatubud. Sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, tangu kami, Ginu, king misyun mu. Ume kami king aslagan, dating amanu mu suyuan ding mangailangan. Dalan ning munag, mantabe king dalan, palablaban ing misyun para king Ginu. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubud. Sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, tangu kami, Ginu, king misyun mu. Ipagkalaman ban midake at biayan, masabal, hustisya, kapayapan. Ing lugud tamu king sabla yang tanda ning kekatang kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubud, masabal, hustisya, kapayapan. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubud. Sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, tangu kami, Ginu, king misyun mu.